Então, tudo fixe? Tudo. E antes de filmar, me pergunta o que é que vais me dizer. Nunca tinha nada anotado sobre Nada anotado, né? Nunca tinha nada. Ah, ok. Já vi que és bom. Não precisa ficar com medo, é só uma conversa ok. normal, é só Yeah. uma conversa Sim. descontraída, tranquila, sabe? Certo. Você é a minha bruxa, não sei como me enfeitiçaste. Estou no beco sem saída, no fundo do poço é. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser bem-vindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy e hoje nu tene um convidado especial, Alcis Dende. Olá, é um privilégio um ralaback para o mundo, Cabo Verde, São Tomé, Angola, Moçambique. Bateu. Exatamente, mano. Ser bem-vindo. Obrigado, mano. E sempre que eu querer fala para o povo, vou dar uma visão para ali, ok? Ah, ok. Olá pessoal, um ralabeco para todo o pessoal de Cabo Verde, São Tomé, Moçambique, Angola. Um ralabeco, bateu. Quem que é Alcides Dende? Alcides Dende é um músico simples, humilde, amigo de todos. Angolano, né? Sou angolano, descendente de Cabo Verde, São Tomé. E você começa a carreira na Angola? Sim, mas comecei em São Tomé. Comecei em São Tomé em 99, como dançarino do Kuduro, em 99 em São Tomé. Como dançarino do Kuduro, depois eu vou entrar para canto, né? Sim, Para sim. música. Kizomba. Foi estilo que buscou? Sim. Eu, em 99, eu em São Tomé era de um grupo de Kuduro, que era os Máquina do Underground, nós dançávamos Kuduro. Depois de lá, eu fui um grupo de angolano, como eu tenho aquela veia de Angola. O meu pai é angolano, nasci em Angola e cresci em São Tomé. Minha mãe é são tomense, também tem veia de São Tomé. Então, depois dali, esses grupos que é o Muchachos, Muchachos de Tony Amado foram para São Tomé já cerca de 15 ou 16 anos. Depois ali, eu, como tive aquela veia, eles vinham dançar na tomada de posse de Pinto da Costa. Eu lá, desde aquela época, me decidi, gostei, decidi também entrar num grupo que é o Máquina do Underground. Depois lá, comecei a dançar. Em 2000 fiz a minha primeira kizomba. Eu sou para Boquim Paixona, em São Tomé. Exatamente. E nós na Cabo Verde com um show depois que vou fazer um featuring com o Beto Dias. Com Beto Dias, chama Bombeiro. Sim, foi a partir de lá que no conheci Alcides Dende na Cabo Verde. Sim, E sim. onde que surge essa iniciativa de fazer parceria com o Beto Dias? E, primeiramente, quando eu me decidi e entrar no ramo da música, eu em São Tomé, depois em 2005, 2004 para 5, 2003, eu fui para Angola, voltei novamente com 17 anos, fui para Angola, eu fui me aventurar novamente em Angola. Depois de 2005 para 6, fui para São Tomé na campanha presidencial de Fradique de Menezes. Eu vim para Cabo Verde, eu vim para Cabo Verde me aventurar, porque eu tenho aquela descendência de Cabo Verde, porque a minha avó foi para São Tomé com 17 anos. Quando ela foi para São Tomé, e ela me criou, ela que me criou desde 2 anos, né, numa dependência que é Santa Margarida, onde vive muitos cabo-verdianos que foram naquela época de escravidão. Então ali, e eu decidi vir conhecer a minha família, porque a minha avó me dizia sempre que eu tenho muitas famílias cá, então decidi vir. Eu estive no Tarrafal, ali conheci, eu tenho lá um irmão, que é o Cecílio. Ele me disse que tem um jovem que chama Beto Dias. Além disso, eu conheci o Beto Dias na Ilha do Sal, no aeroporto. Eu conheci o Beto Dias quase cerca de, desde 2006, o primeiro voo que estava a sair de São Tomé para Cabo Verde, foi lá onde nós conhecemos. Beto Dias estava vindo da Holanda para fazer um show em Cabo Verde, que era lançamento do seu disco Best Of, onde tinha aquela música Flance e Bobo, entendeu? Então ali, depois nós ficamos amigos, nós viemos no mesmo voo para a praia. Eu fui viver no Tarrafal em 2005 para 6. Então ali que o meu irmão disse, tem um jovem que canta, que é o Beto Dias, muito bom, que eu cantava Kuduro, e eu fazia muitos shows cá em Cabo Verde, que era o Kuduro, porque muitas pessoas não me conheciam, porque era conhecido como Dom Max. Eu cantava e dançava Kuduro. Então depois ali o meu irmão apresentou o Beto Dias, o Beto Dias me convidou no lançamento do seu CD, que é o Best Of, que ele lançou no Chombom, lá no Tarrafal, em 2005 para 6. Então ali, depois dei uns shows, fiz muitas atividades em 2006, me decidi voltar para Angola novamente. Pois ali o Beto Dias foi para Angola em 2008 para 9. Então ali que Beto Dias me contactou, nós, como somos amigos, tornamos ainda mais amigos. Depois ele batizou a minha filha, ele é padrinho da minha filha. Então já tive um álbum que eu lancei, e a Beto Dias foi em 2011 para 12, assim, se não me enganar, foi o ano que o Beto Dias foi. Depois eu disse, Beto, é assim, eu já tenho o primeiro álbum no mercado, eu gostaria que tu me ajudasse a gravar uma música comigo. Ele disse, oh, sim, Não tem problema. Mostrei a Beto Dia uma letra e, e chama Bombeiro, ele gostou da música. Depois ali fizemos, fizemos. Em 2013 nós fizemos a música, ele deixou a sua guia de voz. Depois viajou, em 2014 lançamos o, o CD completo onde saiu Chama Bombeiro. E foi um sucesso, né? Foi um sucesso não só em Cabo Verde, em Angola, São Tomé, Moçambique, muitos países. E Alcides Dende resolve bem vive na Cabo Verde. Deixa Angola, país rico, cheio de Não, dinheiro. não. Eu não vive vim na viver em Cabo Verde, eu não vim viver em Cabo Verde. É uma aventura? Mas, sim, até não, porque foi não foi aventura nem viver em Cabo Verde, sabe? Depois nós artistas, nós nós gostamos de conhecer outra cultura. Sim. Porque desde tempo eu vinha para Cabo Verde. Então, eu em Angola sempre tive muito sucesso, porque mesmo Chama Bombeiro fez muito sucesso em Angola, os dois álbuns que eu vendi em Angola e foi um sucesso. E depois eu decidi fazer um torneio deste segundo álbum onde saiu Chama Bombeiro, porque muitas pessoas, pessoas aqui me ligavam, diziam, não, Alcides, tu tens que vir para Cabo Verde porque a tua música Chama, Chama Bombeiro está fazendo muito sucesso. Eu disse, tá, então vou vir. Eu tive na campanha em Santo Tomé, eu, Anselmo, Ana Joyce, depois eu deixei eles embora, eu vim para Cabo Verde, aproveitei e vim, a propósito de fazer um torneio do meu segundo álbum. E quando eu vim, eu fiz alguns shows, eu fiz algumas atividades. Depois, eu, depois e, quando tu, tu, tu és, és um artista, vive num país, e dependendo do país, há países às vezes que valorizam, há outros que não valorizam. Então eu me decidi cantar, como eu vivo da música já há alguns anos, eu me decidi cantar no tocatina que vocês falam aqui, porque eu, eu sempre em Angola fazia música de bar, que vocês falam tocatina. Então eu me decidi tocar com o King Strong, porque às vezes não aparecia atividade. Porque já que estás a viver já aqui, tens que arranjar uma forma de se virar, tá vendo? Então eu comecei a fazer tocatina com King Strong, as coisas estavam a dar muito certo, tive muitos convites, tocava sexta, sábado, domingo. Depois eu, eu uma vez eu fui numa coisa mas muito engraçado. Antes de aparecer DNA Produções, muito engraçado. E tem aquele restaurante do Sintonia, que é do meu empresário Davis Carvalho. Eu fui lá inocentemente, estava lá a esposa do Davis, Davis não estava. Oh, olá, tudo bem? Eu sou Alcides Dende, eu queria que tu me ajudasse e me arranjavas um espetáculo a canto do restaurante. Ah, e cantas o quê? Eu é que sou o dono da música, chama Bombeiro. Eu fui ali onde eu conheci, conheci o Davis. Quando eu fui lá cantar ao vivo com o King Strong, Davis, muita gente dizia, uau, aquele jovem angolano tem uma voz incrível. Então lá ia sempre, Davis sempre me convidava a cantar. E depois, eu, quando eu sempre a tocar no Tocatina, eu estava a gravar já o meu terceiro álbum. Sim. Porque eu comecei a gravar desde Angola, os sambas, algumas músicas comecei a gravar em Angola. Quando cheguei cá, comecei a fazer tocatina e gravava algumas músicas no Lilmário, e alguns estúdios periféricos. Então, o Davis gostou de um videoclipe que eu lancei, que é o Huawei. Então, o Davis decidiu, porque ele teve sempre sonho de querer ser o empresário musical. Então, disse, Davis, então nós podemos trabalhar. Dei visão, ele entrou com dinheiro, nós lutamos eu e ele, fizemos primeiro a história do magazine onde eu criei, onde eu ia lançar o meu álbum, eu já tive álbum gravado, nós lutamos, lutamos, tá aí até que o DNA chegou, o DNA Produções chegou até onde está hoje, depois apareceu o Tranca Folha, apareceu o DNA, DJ One e nós estamos e, a crescer. E agora você no Cabo Verde e qual é que é o projeto futuro? E meu projeto futuro são tantas. São, são, tantas, são tantos projetos que, que, que eu tenho na carteira, mesmo também DNA Produções tem na carteira, que é o meu empresário Davis Carvalho, nós temos muitos projetos. Eu, como já lancei o meu novo álbum, que foi lançado em 2008, ainda o álbum é recente. E, há pouco tempo, dia 1 de, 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 nós estamos em março, que passou dia 1 de março, e dia 30 de março fez um, um, um ano que o, Claro, que o, sim. que o álbum, álbum já está disponível no YouTube. Então, nós agora temos compromisso de fazer promoção do álbum, vídeos, clipe e promover sempre o próprio artista e também o nome da E, empresa. Dani, e já, já você para fora, já vai para Angola apresentar esse álbum? Eu não fui ainda. A propósito, muita gente lá em Luanda, muitos fãs e promotores de evento estão a, estão a, estão mesmo a precisar do show, estão a precisar de venda do disco, eles querem, querem conhecer o disco e alguns produtores até conhecem algumas músicas, estão a pedir. Mas nesse momento, como eu estou muito virado para Cabo Verde, depois dessa proposta que tenho com o DNA Produções, que também é a empresa onde eu faço parte, não posso também largar a empresa porque eu tenho contato com a empresa. Então estamos aqui a trabalhar com foco e inclusive e, eu vou lançar um vídeo daqui a 2 meses, eu vou lançar um vídeo daqui a 2 meses, como já tenho um vídeo novo que lancei há pouco tempo. E tem muita coisa na carteira que nem, nem posso dizer, nem posso realçar agora, porque às vezes pode, pode acontecer como sim, como não. Né? Imprevisto, sim. Sim, sim, imprevisto, já pode acontecer como sim, como não. Exatamente. Alcides Denis sima nu oia pessoal é um jovem ki tem storia pa conta Sim, e muito. tem assuntos pa fala. Certamente na um conversa é ka suficiente. Então ta fica li convite pa bu aguarda pa próximo momento ki nu ta ben ten es jovem li. Kuzê ki bu ta fla pa bu fãs ki sta ta odjau nes momentu? E continuem gostar da música do Alcides Dendi porque eu tenho muito para dar na música, não só para Cabo Verde, para o mundo, para a África. Eu tenho muita qualidade, né? Tenho músicas boas e eu espero que vocês continuem a dar força, aquela garra que vocês têm estado a dar, né? E que eu vos amo de coração, Cabo Verde, né? One love, força. Exatamente. Pessoal, se não sabe que está fazer artista é força que também de público, então a gente tem que sempre motivar nos artistas para caminhar. É. E também espero que os produtores de evento e que estão cá em Cabo Verde fazem convite, nos convidam, porque nós estamos a trabalhar e fica também um pouco complicado, porque muita gente às vezes me perguntam: Alcides, por que é que tu não estás nos palcos de Cabo Verde? Porque também não é fácil. Antes tu estás num palco, tens que mostrar primeiro o trabalho, qualidade. E nós, DNA Produções, nós temos estado a trabalhar para isso. Exatamente. E temos algum trabalho que comprova que nós temos qualidade. E eu espero que não só produtores de evento, Câmara Municipal de Cabo Verde, porque desde que eu vim já vai fazer 3 anos, julho vai completar 3 anos, eu noto que sempre muitas atividades que Câmara Municipal de Cabo Verde fazem, é sempre mesmo músico, eu noto sempre. São 3 anos que eu estou cá e eu vejo sempre isso. E que me admira, e os músicos que fazem essas atividades, eu consigo fazer a mesma coisa, até posso fazer até melhor. Eu não sei porque é que eles não me convidam e eu já conquistei muitos fãs, até que me perguntam nas redes sociais, até me depara comigo na rua, pergunta por que é que tu não estás, és um bom músico, por que é que tu não estás nas atividades dos palcos em Cabo Verde. Eu espero que a Câmara Municipal de Cabo Verde faça-me um convite, produtores de evento façam-me um convite, e também nós também, pode ser que a culpa também tá do nosso lado, nós é que não estamos aí à vossa procura, mas portanto estamos aqui de braço aberto, nos contacta e estamos postos para trabalhar. Bom pessoal, fica ali esse desabafo de Alcides, esse bom é produtor de evento e você atua na área disso. Toma mais atenção na novos artistas que se tá surge, dá oportunidade para morrer, só tá sube aqui no subir palco, ok? Nós continua, tá seguir. Muito obrigado. Até.